Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanchete omorigereria bw'egetaseni gi'ensoko tigi nigo riaragire, gose nigo riabarire na goika chinsa isano na ibere chia bono mogaso chingaki gokwarigania ase emesa y'amayia tonyare togosanga ase ensemo gose enchera y'obweng'e igo ngokwarigania chingaki buna echi gonyare kogoikaransa na goika tonyare ase omotandao oito o Facebook oyo tonyare togosanga naboigo ase ensemo ya YouTube Naboigo onyare gotobwatia ase emetandao yaito y'ekerero, erio onyare gokwegokia, naboigo kwemanyia egati y'aria twakwariganeire ase emesa y'amayia. Buna botambe, erieta riane Diana Ndemo. Mwanchete omorigeria togochaka bene, ekero rire rituko riokoigwa ense engima, bono nigo abanyagitari korwa ase enyagitari ya KTRH ane kegima baria bakorwa obokoreri bw'okorwaria amato bakoragwa na Doctor Geoffrey Otomu nigo barure obosemia gochia ase aborokigwa na ababwatani ao ao igoro ye chinchera chiokorenda amato erio mbakonyara bakonyora amarwaire aria agusanekanete namato. Nigo boigo baboririe abaibori kwenekia buna nkobarenda bare abana babo erio banyare bakorenda ama Amatabo, naboigo gotiga gotumeka amariogo aria bakonyora korwa ase ebitaseni biria bibwate obogwenia bitaraikeranigwa. Mwanchete omorigereria toratige egati chinkwana chi'omonyagetari oyio. Rituko ria rero chitariki isato omotienyi o gatato nerituko ribekire ensemo na World Health Organization ase ogoitekera amang'ana yokoigwa. Omwaka oyo iga etimu ere buna korora abana korwa ebinyoro bake ebirasi, na korora ng'a abana bonsi nkonyora bare oborendi boria botakeire. Ase intwe buna igaa Kisii County na Kisii Teaching and Referral Hospital, etwacha amo na abafanyikazi baminto baria bakorora abana na abarwaire bande bonsi ase chikiriniki chiabo. Korora ng'a kobatebi ng'a ase ENT department ntobwate chinchera chi'okobarigereria na kobarwaria ase enchera egwenerete. Iga ekero babanyorire, abanto abwo bagotwa abana bagotwara emechando ya okoigwa gose konya ko kotebia abanto koirorera amang'ana bakwanire, ase eng'encho batari koigwa buya, gose ekero bare nyomba konya kobeka etibi yabo eriogi rire igoro. Tiga babatome gocha ase eclinic kia ENT erinde tobarigererie na kobarwaria ase enchera egwenerete. Abaibori baito na baria barendete abana nokobasomi na korora ng'a mbari gotumia chi earphone mono gose onye bachianchete mono batanyare gochitiga mbakobeka eriogi rire igoro. Ekogera eriogi riria ekere amato abeire ase eriogi engaki entambe ngosarigwa are na eriogi. egento tokoroka noise induced hearing loss, eyio ere permanent ekero yasoire. Ng'a tiga konara konya kogora amariogo korwa over the counter otaramanya ng'a nshida ki okorwaria. Ikia omwana ase abataalamu bokorwaria amato, barigererie omwana, barore nshida ki, bakorikere eriogo omanye gochia kogora. Ekogera ebinto ebinge nabo okonyora Buna bono nkorora omonto abwate infection, omanya koegwa eriogo riokorusia obokorogoto. Bono oritumia lakini infection negendererete yacha yaata enkununu ama yairansa korwa, maybe onye omonto oyacha mapema ase omonyagitari bwa amato, aegwe eriogo riria rigwenerete, kango infection eria yasirete, nkununu techieti goateka. Mwanchete omorigereria rituko ria rero nigo chirire chitariki isato chi'omotienyi o gatato ne rituko ense gochengera rituko rikorokwa ng'a World Hearing Day gose rituko riokoigwa igo ng'a ndonsi asore eneki buna nkonyara ore gokorenda amatago erio onyare gokoyarenda ase enchera ya bene. Korende togosuka motwe nigo abamenyi b'ekenyoro kia Shifakara, Rusoko, Ensemo y'ebunge ya Tongaren ecounty ya Bungoma baichanigwe negekore ekemo ase omosae oyomo bw'emiaka 21 oyio okageire goita momura omwabo bw'emiaka 24 oyio okobunigwa ebikoroto koreng'ana na mama omwabo. Egekoroto ekio gegati ya babere abwo omwana oye Joshua Fura. Nigo amobuni oyomwabo ase erieta David Wanyonyi, gose David Wanyunya, goirana egekoroto kiaye ase mama omwabo agoteba buna oyomo nigo aba gakomoita ase omoyio goika gosiria obogima bwaye. Korende nigo obotuki bwachakigwe ase enchera ya bene eri komanya ninkerera momura oyio komoita oyomwabo ase komanyekana nigo bare kobunia egekoroto. Alafu baada ya kupigana hivyo eh, tukanyishamo tukashi, mi nikashika Davis nikamwonyesha njia ya kuenda kwake, nikamsukuma mpaka pale kwa mandizi, na huyu naye wengine wakamshika kumpeleka kwake. Saa ya kufanya hivyo nikaona Davis alikuja e, bila alikuja sikujua ako na kisu vile alikuja alikuwa ameficha kisu, na vile kufikia Joshua akatoa kisu akamtunga kwa kichwa, kwa shingo na kwa moyo, kwa tumbo. Ya, usimkuze. Joshua akasimama tu, Davis akatokea akaanza kumtandika ngumi za kifua. Huyu amesimama tu anamwambia, ndugu yangu, mimi sina ubaya na wewe. Ningekuwa na shida na wewe singekulipia bill Nairobi Hospital, utoke huko nikulete nyumbani. Sina maneno na wewe na siwezi pigana na wewe. Davis akamwambia, umejifanya sana wewe ndio uko na mali sana kwa hii boma. Jamii inataka kukosa mwelekeo. Kwa hivyo, kwa wito huu nataka niombe viongozi wa makanisa, niombe viongozi wale ambao tunaweza ita retirees, niombe wale wote ambao wanaweza kuwa katika jamii kama walimu, waje tusimame pamoja na sisi watawala, na hata miongoni mwa wale vijana kuna wale ambao wako na eh, wosia mzuri sana kwa wengine, ya kuwa tuwe na ushirikiano ule ambao utaweza kuleta jamii pamoja. Mwanchete omorigeria togosuka motwe nigo aborokia korwa chikaunti ao ao besokire na kwemurungania bokoreri bwa obochenu bwa SHA gose ensemo eria egotenera obogwenia bwa aborokia ase batebire buna omoroberi oywo nigo goikera bo nigo tari goikerania amagani abo ang'e mono ekero bakogenda ensemo eria yokobarwa ase batebire buna onye tibari gochi konyara bakobwatikirwa obokonyi mbachi kogenda omogiro. I am addressing the Minister for Health, the Minister Duale, that those stories he's talking about fraud in the ministry, he should steer away from that because teachers don't want to hear about fraud. They want to get services in the hospitals. So these frustrations must stop. I'm aware some of the hospitals which have threatened to close down services for teachers in the next 1 week because they have not received any money from SHA to be able to enable them to carry out the facilities. The packages given are not as outlined in the component given in the MOU. The package given for maternity in the MOU is 300,000. In this hospital, we have realized, with the, we have been informed and received it with dismay that it's only 30,000. In the event of cesarean birth and other complications, the patient is forced to top up and give more money. And yet teachers do not have money. We have been assured of a comprehensive insurance. Packages ambazo wamepea outpatient ni kidogo. Kwa mfano wamepeana package kama 75,000 na haziwezi chukua mwaka mzima. Mwalimu akikuja na familia yake unapata ya kwamba zinakuwa depleted within maybe a half a year, na hiyo inaweka walimu wetu katika hali ngumu. Kama SHA imeshindwa, we are demanding Minet erudi. Even hospitals are complaining. Tangu mambo ya SHA ianze mpaka saa hizi, no cent has been sent to the hospital concerning mambo ya walimu. Sasa walimu tunataka tuwapatie 1 week, watuambie ukweli ya mambo ya SHA. If the government wants teachers to die, watuelezee saa hizi. Naboigo boraibe kiama kia ODM korwa ase ensemo ya Pwani bamoboririe omorai bwense komochoro omowaziri bwa madini Ali Hassan Joho koba omokonyi oye ase obochori bwa omwaka ogocha nigo bayakwana naye ime ya Malindi ekaunti ya Kilifi bakoragwa na omokonyi bwa ekiama kia ODM oyo naende ore omogavana bwa ekaunti ya Mombasa Abdul Swamad Nassir. Kwa niaba ya chama cha ODM tunaanza kuweka candidate MCA, tunaweka candidate katika ubunge. Women rep, katika ugavana, katika useneta na pale ambapo kwamba ikiwa Mungu atatujalia tuwe na mazungumzo mema na serikali ya UDA, tunataka pale kwa deputy president iwe a bare minimum. Hawa wengine ambao wanajipatia shughuli, nataka niwaambie, mwajisumbua. Kama mambo yako hayajang'ara, nyota yako haijang'ara, hata ukakesha ugangani, kisha bado bado havitakuwa. Sasa sisi tunataka tujipange, watu wa Pwani, na usipojipanga utapangwa wewe. Nyakati za kuwa watu wa Pwani wanafikiri watu hawa watu wa Pwani wakishapanga wasema, ah, wacha tutafute waziri mmoja tuwape nafasi waziri mmoja. Lakini kwa haya ambayo tunayapanga ya 2027 we will not mince our words. Mimi nilisema kule Tononoka na ofisi nzima ya deputy president kule, saizi wameanza kunichukia, hawataki kusikia ukweli. Mwanchito omorigeria goikera boniga nigo egati abarai bagendete gotsarera eamate yaye eng'eno huyo abeteka gosiria obogima bwaye goetera ase omobasukano bwa endege ase batebire buna nigo arenge omorai omuya naende ori goikerania abananchi amagani abo ching'aki boigo bagendete komotogia buna omonto ore gocha gokonya abananchi ase chinsemo chiaye. Omwanchete omorigeria toratige chi chinkwana chiabarai baria banyarete bagoikerana ase enka yaye. Watu wa Emurua Dikirr poleni sana. Watu wa Narok County wakiongozwa na rafiki yangu Ole Ntutu, gavana wa huko, poleni sana kwa ajali ya mbunge wetu na wale wote ambao walipoteza maisha yao. Tunaombea roho yako iweze kupumzika kwa amani. Nipashe rambirambi za pole kwa watu wa Emurua Dikirr. Yule rafiki yangu ambaye tulikuwa naye pale Navakholo kwa uwanja siku ambayo tulichangia wamama, yule mwanaume alikuwa anaitwa Johana Ngeno, alituchangia pale Navakholo siku hiyo. Jana kwa bahati mbaya, Mwenyezi Mungu amemuita kupitia kwa ajali ya ndege. Baba ya familia yangu, mnikubalie nipashe rambirambi za pole kwa watu wa Emurua Dikirr, familia yake, mke wake na watoto wake. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupanda, Mwenyezi Mungu ndiye amevuna. Lakini mimi kama rafiki yake Ngeno, tulianza naye siasa katika bunge mwaka wa 2013. Tumekuwa marafiki, yeye akiwa memba, mimi nikiwa chairman. Saa hii amekuwa chairman wa kamati ya masuala ya nyumba. Ile hostel tunajenga hapa kwa KMTC ghorofa 7, 221 million. Mkono ya Mheshimiwa Ngeno iko katika sahihi ya hiyo pesa. Nimepoteza rafiki yangu, na mimi nasema ewe Mwenyezi Mungu uiweke roho yake mahala pema. Mwanchete omorigeria togosika motwe nigo omorai bwense William Ruto aikerana ase ensemo ya Dagoretti ime omochie o Nairobi ase okoigorwa naboigo komorikera obwagachi bwa enyagetari ya Mtwini ase atebirie buna nachikwenekia buna enyagetari ya Mbagathi naboigo enyagetari ya Nairobi nchichikwenekigwa kwagachuchira ase enchera ya bene naboigo obokoreri kobwatuka gochia ase abarwaire ase atebire buna ase enyagetari ya Mtwini nachikwenekia buna ebinto bionsi biganiri gochia bire goikeranigwa erio enyarige kobwatuka obokonyi gochia ase abarwaire be chinsemo echio. Tuko hapa karibu na hospitali. Hatutaki kusema mambo mengi hapa. Nimefika hapa kwa sababu ya hii hospitali yenu. Na hii hospitali yenu, mnajua niliahidi nyinyi ya kwamba tutawatengenezea hii hospitali iwe ni hospitali yenye itakuwa na vitanda 400 kusaidia watu wote wa sehemu hii. Na leo nimekuja kuiangalia, nimekubaliana na wale wanaohusika hapa ya kwamba nitarudi hapa mwezi wa 4 mwisho kuja kuhandover hii hospitali ikiwa imekuwa tayari. Mimi nawashukuru sana. Maneno ya matibabu ni muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Hatutaki mtu apoteze maisha yake ama auze mali yake kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tunataka tufanye bidii ndio gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia ile mpango ya SHA. Tumekubaliana? Na hiyo bidii tunafanya. Nimeambia gavana wa Nairobi hospitali hapa Nairobi bado tuna mahitaji ya hospitali. Kuna msongamano mkubwa sana kule Kenyatta Hospital, na tunataka kujenga hospitali kama hizi ndio tuondoe msongamano kule Nairobi Hospital na Mbagathi. Chingaki echi boigo moraigwe ense nigo aboririe abasae kwenekia buna ngwetoma bare goetera ase chinyomba chiria chikoagachwa chi'amagoro inse. Naboigo chingaki ababoririe abasae bonsi kwenekia buna ngwetoma bare ase emeremo yabo bagokora. Na omogavana bw'ecounty ya Nairobi Johnson Sakaja nigo ababoririe abasae kwenekia buna ngochia bare goikerania eganga yabo chingaki akwanera igoro y'okobwaterana nomorai bw'ense ya Kenya kwenekia buna ecounty ya Nairobi neche gosuka motwe. Mimi nataka vijana wa Nairobi. Hapa Nairobi tuko na mpango mkubwa ya kupanga ajira ya hawa vijana. Pale kwa affordable housing, nyinyi vijana kuna nafasi yenu ya ajira. Pale kwa kujenga soko iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa Nairobi River Regeneration iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa digital jobs iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa mpango ya kuhakikisha kwamba tuko na export of labor iko nafasi yenu ya ajira. Wewe kijana, kazi yako ni kujituma. Mambo ni nini? Mambo ni kujituma. Vijana, mko tayari? Kuna vijana wetu wameingia kwa Green Army, tunataka zaidi waingie kwa Climate Works, kwa sababu tulisema kazi ni mboka ni, si ndio hiyo? So Excellency, ile tutakuomba hii, mnaona hii hii ndio kushirikiana ya national government na county government. Tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane ama tutengane? Naboigo mwanchete omorigereria rituko ria rero nigo ekiama kia ODM kerigetie gochia gotwara egeikaro ki'ebunge rituko ria rero ekero okong'usanana kwabeire gokoenekigwa ase ekiama ekio ekerenga kiabo nogochia gokwanera igoro y'emeroberio yogochia kobwaterana nomorai bw'ense ya Kenya naboigo egati yabo korwa ebirengererio gose mbachie kobwaterana nomorai bw'ense ya Kenya inse ye richiko riria ria 10 point. Ane korwa ase ecounty ya Nairobi mbachie gototebia oroboti orwo buna rogenderete koenekigwa naboigo egati aria gochia koenekigwa rituko ria rero. Chingaki ngogosaba ogende gotegerera emerobio yaito emegetaseni giaito gia Ensoko TV ogenderere koyechengera naboigo ogende gotobwatia ase emitandao yaito y'ekerero Facebook, Twitter, Instagram naboigo YouTube eri kwanyara gokoegokia nemerobio yaito buna botambe erieta riane Diana Ndemo naende ngokoaganeria omwaso omuya bw'amasesenia.